Ajénsia KMRPC fasilita de'it timoroan sira ne'ebé atu bá servisu iha Europeia ho pasaporte Portugal. Deklarasaun ne'e fó sai husi Diretór Encanto Group, Joanico Jerónimo, durante entrevista iha nia knaar fatin Lecidere, Dili, sesta-feira semana kotuk. Durante be ami-nia ajénsia, liuhusi KMRPC Encanto Group, liuhusi ami-nia be sister company, KMRPC, ne'ebé ke haruka timoroan bá ne'e, ita bolu dehan be repatriasaun. Tanba sá mak bolu repatriasaun, tanba timoroan antes COVID ne'e akontese, timoroan barak mak servisu ne'ebá mai iha ne'e, i atu fila bá fali be Inglaterra, Irlanda Públiku, Irlanda Norte ne'e, atu bá servisu fila fali, entaun COVID ne'e akontese sira labele bá. Hodi nune'e mak be liuhusi ami-nia ajénsia, KMRPC, ami organiza airline, Citilink, ami organiza aviaun, ami charter, depois maluk hira ne'ebé ke hakarak fila fali bá servisu iha UK, ou Irlanda Públiku, Irlanda Norte, ami charter aviaun, depois sira hola tiket, depois sira bá fali kontinua sira-nia servisu iha diáspora. Maske nune'e, ajénsia ne'e prontu fasilita transporte aéreu husi Dili ba Portugal, uza kompañia aviasaun Citilink. Ha'u-nia mensajen ba timoroan hotu ne'ebé ke hakarak bá duni iha diáspora, no Irlanda Repúblika, Irlanda Norte, atu bá servisu. Di'ak liu, bainhira hakarak bá servisu, di'ak liu pasaporte Portugal ho BI iha liman tiha lai. Labele fiar ita-nia maluk iha ne'ebá, dehan ó tenke ser bá, ou labele fiar ajénsia ne'ebé ke fa'an tiket dehan iha Portugal ne'ebá, fatin iha para bele hela ou bele simu, labele fiar tanba iha rai ne'ebá ne'e vida karun. Por ezemplu, iha Portugal, vida karun. Se ita bá ne'ebá mak be ita-nia dokumentu sai lalais di'ak, maibé la iha entaun sé mak fó han. I depois, ida-ne'e mak agora sai problema boot iha Portugal. Ne'ebé, maluk sira ne'ebé hakarak hola tiket ba ajénsia, favór klarifika didi'ak prosesu sira-ne'e antes bá iha Portugal. Tanba ami rona dehan maluk balu iha Portugal bele simu i depois bele prosesu sira-nia dokumentu sambil hein, depois mak foin bá servisu, ha'u sente ida-ne'e la fasil. Se fasil karik, timoroan bá hotu ona, maibé prosesamentu dokumentus ne'e la'ós buat fasil. Entaun di'ak liu ha'u-nia rekomendasaun mak ne'e, balu ne'ebé ke ita bolu dehan pendente, agora daudaun sira-nia dokumentus pendente hela iha embaixada, di'ak liu hein, i bainhira kuandu narrativa iha liman, i depois maka bá Portugal, para bele prosesa ninia pasaporte BI, i depois mak bele bá servisu iha Irlanda Repúblika, Irlanda Norte. Reportajen Selfiana Kaia, Televizaun Timor Post.